Kardom, neli APHLC Howraghat LAC along General Secretary neli men Robi Singh Ronghang. Pini neli jasemet pen tongsokot pherangke kepon nangkok abang ke lahelo. Non nangkeleji MP election la tebok helo tarik 26. Sonsi ilitum Inglong havar apharman longri kethom, Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao apharman aparty tin pen tame bangphu chetoidun replo. Lasi dak neli pini ke jasemet pet kipu ponji abang lahenlo, non kachari bom BJP mate Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong atum pini election apor ahut rat aphan freedom pipedet, kether kehap pensi mei meeting kephapon pon laso aputhak si mane ningduklo, laso alam si neli rat aphan pachini kangtung. Lapente bangso aputhak si neli Team Karbi Anglong aphan tame isi kepachini kangtung ma lahenlo. Non BJP atum election apor ahut rong arat aphan, bihekkoi ke laso arloso atum aphan self help group amen pen meeting kehang pon, self help group nangthanpetji, ration card nangpipedetji, job card nangpipedetji, Orunodoi nangpipedetji, lahei hu kether kehap pen ke election lake kosonlo vote kerek kangthim kadi. Athe itum India along ke lake democracy mate democratically pensi ilitum election chepate nangji, ilitum ingsamjin pensi. Kadokave aphan tame ning kehang pensi vote papi nangji. Alangtum ning kangsam mate alangtum aning aklong pensi vote kepapi laso ajakong abang ke kadokave aphan tame India along ke rights do. Sitame pini BJP atum la aron re pen kether self help group atum aphan politics ke kepalutpo, lasi neli dak pu kangtung abang ke self help group atum ke politics aparty kali. Pini rong kheti kachoklem atum sai chotiki atum ke politics ahamphang kali. Pini nanglitum self help group atum aphan along tin a-meeting nanglitum kepangrum pon pini self help group amen pen. Jongsi nangdunde te self help group atangka nangpipedetji, ration card nangpipedetji, Orunodoi nangpipedetji, lake kopi alam lo? Nanglitum kether ke pen lok tong ilitum adet kechari pama. Lasi nanglitum jongsi kematha mesen pulotangte pini therthe pin pen lahei hu alamthe pen nanglitum baibe pin pen nanglitum election chepate tha. Rat aphan nanglitum lam than tha, aron alam, det longri kacherai nangji alam. Non ateng pulotangte nanglitum ke democracy mate Indian Constitution si nanglitum ke karkan do. Rat aphan mane aning kehang ateng pen mane vote papi longledetji aphansi nanglitum sai kedeng. Lasi rat atum pini bihekkoi ke laso arloso ani atum aphansi neli choningrilo. Lasi non apor, election apor nanglitum aphan job card amen pen, ration card amen pen, lapen Orunodoi amen pen, anparta self help group ali amen pen nanglitum aphan nangkether nangkehap jongsi do pulotangte nelitum aphan birta nangpachininon, lake ha angsong pen tame lake hukum pi-etlo, non election apor ahut ke lahei hu kebai ke tangka poisa lapen lahei hu a-scheme kebai pen ke election papi longle lapen vote kerek amei pi longle pusi order ko pusi. Aron re pen alanglitum non ke campaign bom thekdun long lapen a-meeting tame self help group atum aphansi pachon pu mati. Lasi kadokave la nimarli self help group atum do-an sitame nanglitum phereri, nanglitum ena ador kesonai a-vote lake self help group amuilo kali lapen Orunodoi amuilo kali lapen job card, ration card, laso ador kali ilitum a-vote ke. Nangli vote epak, neli vote epak, det longri aphan rai um. Halaso kerai ajakong abang ke pini self help group pen nangkether, Orunodoi pen nangkether abang ke nanglitum phereri, nanglitum nangning klarsap pen mat abangphu si non nangkeleji MP election ahut ilitum Karbi Anglong pen Dima Hasao alongri apharman, Inglong arat apharman, ha Delhi arongsopi along nangkarjap pidun, klub pen nangkeningje pidun hai ma halaso abangphu aphan nanglitum ingvai pamekanon, pangthek pamekanon, det longri nangkarjap pi klub asongjapo aphan nanglitum ingvai noi. Lahei hu a-job card, a-ration card pen ke nanglitum aphan nangpather long nangne lapen jongsi nangkether dokok pulotangte lason job card, ration card pen amen pen jongsi nanglitum aphan meeting nangpha dokok pulotangte nangpachininon, nelitum aphan lake aron pen alanglitum aphan ingsai pon nangkok. Lapen ako dak hini alam abang ke lalo, non APHLC asong pen ke non symbol abang ke kesi, mane napit chukam tiba akisi. Ilitum manghu nangne la tame torch a-symbol si kaike ke-enverlo sitame la ruling party mate Team Karbi Anglong atum, mate la BJP atum, pini J I Kathar mate APHLC asong kachesong kangtangrak arnivang si rat nangkachetong nangkatheklong ajoine si eson pen eson alanglitum nangkhamkhedunlo. Sitame alanglitum un-e non la symbol la torch arjan tame alanglitum nangthidunlo. Tame hala torch arjan ta APHLC asong si kelongpo, sitame alanglitum abang hala Garo ke pen kethurdun JSP a-party aphan alanglitum ther-itlo, amatsi halaso abangphu aphansi torch arjan ke sot bor-idetlo. Lasi non abangke kisi arjan si APHLC asong kethurpo, J I Kathar ke lake number 4. La ilitum keber damji ahut ha last number si dolo, la kisi mate la J I Kathar a-photo dopo lapen kisi dopo, laso angden si ilitum la kisi alongsi ber nangpo kadokave ta. Lapen neli dak kechoningri kangtung mate kepachini kangtung ma lalo, ilitum APHLC akachesong ke symbol le kachesong kali. Pini symbol akachesong aphan chot le pini politics si pathu kali mate nelitum jirlo phirlo mate arve arni pupe rat along ha rongbot rongso arleng arlong nelitum rat along kevang pen nelitum lam nangthan kali, la symbol le kachesongdun kali pusi la pini torch arjan longledet tame Karbi Anglong arat, atok ano arat sitame ning bop nangne lapen ning oi nangne lapen manghu nangne. Lasi non abangke ilitum ke kisi arjan lo, apotsi kisi arjan pensi ilitum det longri cheraikom lonang, laso kisi arjan pahaira hala kechokche atum aphan ilitum aron ateng pen ingsai nang laso kisi pensi. Pini la keche aso atum aphan voter list Tuliram Ronghang ingthan ahe apotsi la ilitum akisi pensi voter list ta ingthan pon nangkok. Lapente la pidong amir tame ilitum Karbi Anglong along, Karbi Anglong lapen si NC Hills along la pidong amir, amir apu ta ilitum ingtip pensi halaso amir apu ta ilitum papavir nangpo. Laso apotsi ilitum Karbi Anglong arat aphan neli bihek koi ke pini tongsekot pen pherangke kepha pon nangkok abang ke lahelo, neli nangtum aphan choningrilo lapen akehai Tuliram Ronghang lapen BJP atum, nanglitum la rong rup arlo, la self help group asarpimar atum aphan nanglitum ration card, Orunodoi lapen self help group amen pen nanglitum meeting campaign ri. Jongsi nangkarjudun long lapen evidence ke dolo pulotangte nelitum ke aron pen nang ingsai pon nangkokpo. Mo ke methang angbong ning choi lagi. Athe election kejok pulotangte kadokave aphan tame free hand pinangji. Monit aning kehang, apun achak kechok hala anuttin ta aning kematha do, laso vote epak kachejok ajakong ke anuttin aphan ta free pinangji. Apotsi nanglitum kether kehap pen ke vote rekri lapen lahei a-scheme amen pen ke nanglitum vote kehang amei pinchongri. Lasi nanglitum aphan nangchinilo, non nanglitum rong rup arlo kelut kesung sung opuke. Lasi rat atum ta nanglitum aphan nangchechakchelo lapen rat atum ta non ke manghu helo, nanglitum jong hele ther hap lahei Orunodoi, job card, self help group amen pen nanglitum jong hele ther hap tame pini ani marli atum ta chini, Karbi Anglong mate khei sungpiklo. Ilitum alongri longpat arnivang tame. KCA amaiphu, alangli lasonsi ningjelo, J I Kathar aphan karbok alam. Laso aputhak nangli pisi puji nangli ahin pen. Oh, la KCA amaiphu Roelson Tisso. Roelson Tisso. Roelson Tisso. La Roelson Tisso ke neli pu tame abangke alangli ke puke Karbi Aron Barim akurusar. Kalang, kalang. Karbi Aron Barim akurusar pu alangli ke, kecho ke neli ke therakpik alangliphan ke. Alangli ke non het jong a-oso lang neli pu tame pulotangte. Lasi alangli Karbi Aron Barim ko-ansi pangtang ko, ako Karbi Aron Barim alam chinilo ma, Karbi Aron Barim Karbi atum arnam ke lake hala kopine mondir pine atum ason ra mane keklangsak ahormu kali. Lake arnivang le kaningje longkaiji ahormu kali. Ilitum, ili popo atum ta sekarpi, non neli tame kurusar lo, neli ta hem sekarpi, hem angtar rit angtar ke neli si kache-or abang lo. Neli khei neli mei neli purial aphan an ke, hem angtar an ke neli si karpidunlo ha, kosonlo, bari the richo pen chenglok. Dei, tame lahei ke ilitum Karbi atum ke akertang do lasi. Ako thekdam longlo ilitum Karbi atum arnam ke lapu-an si ajakong kangtang lapen lapu-an si kangthir. Ilitum hat ba tovar ba kopine, kosonlo angdeng hoi nanglele ahut ke ilitum lahei amen ta chethan un-e. Ta alangli abangke pini politics mate alangli methang ale kachoan aphansi alangli ke sai klem tapre. Lasi laso ateng putangte non ke alangli ke Karbi aron barim aphan nangkethak abidi si klem. Karbi aron barim atum aphan dhorom amen pen, Karbi aron barim amen pen alangli politics si alangli ke kosonlo na nangkeklem, lasi ni lake Karbi aron barim atum ta lake chedon thekthe alangli lo. Lapen non J I Kathar aphan alangli karbok. Laso karbok alam abangke lahenlo. J I Kathar ke keche aso si ke-en, lake kadokave ta klardaklo. Lapen hala J I Kathar ahem asor ke ACS. Alangli tame kosonlo officer. Si halaso ahut alangli text si pibom ahut ke alangli message kosonlo Ingti Kathar pi pusi toklo. Pulotangte ilitum tame mane hem jongsi Ronghang hem lerok ba kopine a-Ronghangpi Ingti hem lerok pulotangte lake Ingti hem asor pu ilitum Karbi alam pen. To janon tame Anjali Katharpi pu athai ke voter electoral along ta Anjali Teronpi pu already tanglo. Lapen Anjali Teronpi pu amen pensi voter jong jong. Dei. Lapen laso arni affidavit along Anjali Teronpi pu ke athak clearly toklo. Lapen la arum abangke within bracket Anjali, Mrs Anjali Ingti Katharpi pu laso ketok nangkok abangke hala government pen jitu text ipi ahut by chance mo hala kopine objection dolo pulotangte o la Anjali Teronpi aphrang ke laso amen pensi text pi dei. Anjali Katharpi pu halaso dei mistake detlo. Tame la Anjali Katharpi henlo Anjali Teronpi. La non abangke original Anjali Teronpi. Laso identify aphansi kebi mati dei. Tangte pilo alangli lapu-an hur kepachun nangji. Lasi alangliphan neli pu kangtung abangke alangli aron bari ma arnam asai tong klemji ma mate alangli politics akam si klemji. Jongsi lapen non neli pudaklo, lapen nelitum ke APHLC asong pen kroikre, la APHLC asong aphan abatai batai ason pen ason kosonlo nangkekhamkhedun, nangpatikukdunji aphan alanglitum kabor-i. Lasi jongsi non tarik 30 pusi pulo, tarik 30 arni kangsai dopo. Lasi laso kangsai non election jutdet te nelitum ta report enpo. Lasi la J I Kathar aphan chole kangsai nangji kali, Karbi Anglong along dolang. Lason halatum abangke akur binong binong kache-en atum dopik. Akur binong binong kosonlo akechokche asai keklem dopik, lasi hala hi atum aphan tame nelitum a-list enbomlo. Halaso atum aphan Karbi Recho along, Rong Arak along nelitum kepidampo, laso report nelitum ahin tame halatum aphan ta arni isivet si ingsai nangji. La J I Kathar aphan kangsai chot abang chokche. Lasi nangli Rovelson Tisso akehai, nangli Karbi aron barim kepangtangji asai keklem abangke nangliphan chorolo, tame neli nangpuji abangke nangli bihek a-oso lang, nangli phu plengple lang. Lasi la bihek a-oso apotsi nangli klem tapre ri, Karbi aron barim aphan nanglitum pamanghuri, nangli pamanghuri. Ladak ale chuen iri. La nangli jongsi Karbi aron barim jongsi pangtang rak pen je klem ponji pulotangte nangjapon pame kano, nelitum anta aron barim saidelo, nelitum anta chorke chorkiju saidelo. Ha? Ako neli nangpuji abangke nangli le pangtangte ta Karbi aron barim ke virve, so pirthe ruretik, sining ruretik ke Karbi aron barim ta dothipo. Hako pen tame vangbomlo phisar phusar arni pen tame. Nangli nangpinchang, nangpinchang voivoi, nangpinchong voivoi ke nelitum Karbi aron barim atum nangkoi thekthe. Hello.